this video may be offensive, but remember that this is all just for your entertainment and we would still like to get good grades. Rúna, hvað þýðir vandmangel? Hvað sagðir ég? Vandmangel? Já, ná, meina þetta. Má sjá. Já. Það er bogi. Býtu, ha, því það bara ekki vatnsskortur? Það er sko margar skýringar. Leið mig að tjekka Google Translate, aðeins bara. Hey Rúna, getur ég fengið út í prófunum? Sko, takkar. Ég líka búin að vera frí eins og þig. Og ég líka veik. Og ég með 8., 9. og 10. bekk dönsku. Ég bara að spyrja, sko. Ok. Jæja, Guðrún, hvað segirðu? Varstu að lita hárið? Nei. Ertu viss? Já. Mér finnst þess að ég var mikil dekkra eitthvað. Já, nei. Ertu alveg viss? Já, ég ekki búin að lita það, sko. Ó, en varstu að lasta spanginar? Nei, ég var aldrei spangir, sko. Ertu viss? Já. Mér minni eins og þú varst spangir. Nei, ég var ekki. Nei. En hárið? Ég er alveg viss með hárið þetta breytt. Nei, ég var ekki lit með hárið, sko. Ég var alltaf með dökkt. En mágur þið flottir klútur? Varstu þá? Já, nei. Ákast ég mamma hennan. Nei. En svolítið svona fullofslegur. Já. Mér báðum við klút. Sisters! Geti ég nokkuð fengið iPhone líka? Jú, hversu marga? Bara einn. Já, ekki mér. Takk. Þetta heiti samt nú iPod-tími, sko. Já, séðu mér slutt á Instagram og slutt. Nei. Krakkar, þið eru búin að vera svo ógeðslega duglið, þannig ætla að leiða ykkur að horfa Friends! Ég ætla að láta ykkur hlusta á hana alla bókina. Hrafnhildur, getur hann sjálf með dæmi 25? Hvort ertu gul eða blá? Gul blá. Gul blá. Gul. Ertu gul? Gul. Gott hjá þér, Þorma. Þið eruð að ná árangri. Hrafnhildur, er eitthvað heima nú í dag? Krakkar, þegar ég vera búin með hana spurningu 1-42, Shit, svo mikið, sko, allt og svo mikið að læra. Ég ekki að vera vinsæl. Ég ekki, kaka, ég ekki að reyna að vera popular. Hæ, krakkar. Við ætlum að flekka upp á blaðsíðu 22. Tala eins um frumuskiptingu. Ég talaði frumuskiptingu, sko. Bróðir vinkonu frænku minnar, hann sko, hann getur svo ljós undir rúmi, skilur ég.
Ok, stelpur, daginn, þá fór ég sko í Vesturbæris. Ég fekk mér hennar stóra bragðarif. Hann var með sko brjósík, jarðaberjum. Nei, betur já, frændi bróðu míns. Hann fór sko til Spánar. Kom, ekki tíminn löngu búinn? Já, æ, ég misti mig bara þessi talið því ég gangi bara frá stólunum og sjá frá hans það. Krakkar, ganga frá, tíminn að byrja, flýta sér. Klukkan orðin kortir yfir tólf, krakkar, flýta sér. Þeir eru sein í tíma. Geturðu sagt mér eitthvað eina staðirind Hrafnhildi, kennara? Kennari? Hún er kvenkyns. Hún á barnabarn. Hún er bara svona kona. Og hún er gett sexy. Maðurinn hennar í lögfræðinámi. Og vinnur í kjötbólinu í Fjarðarkaup. Hún elskar Vesturbæði ís. Hún elskar lauk. Have a good time. Me want you wind your waistline. Me want you shake your behind. I'm in a dancing mood, girl, and I'm feeling good. This is my favorite tune. Put on your dancing shoes. Gonna make you feel so good tonight, girl. Gonna make you feel alright. I came to rock at this party, 'cause I can make you feel alright. Sweet boy, you're rocking your body. Rock it straight through the night. Oh oh, you want this party? Say what? Oh oh, you want it now? Hey. Sweet boy, you're rocking your body. Girl, one test you, don't stand a chance. No. Girl, you look better than them, yes. You dress nicer than them, yes. Hold me tight, girl, hold me tight. One, wipe me up, try me.